Governu tenke fó ferramenta legál ho loloos, hodi garante aplikasaun rejime jurídiku ba edifikasaun no urbanizasaun. Kuarta-feira ne'e liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, Governu aprova projetu proposta lei ne'ebé aprezenta husi Ministru Obras Públikas, Manuel Marçal, kona-ba medida sira atu proteje legalidade urbanístika. Ho vigora rejime jurídiku ba edifikasaun ho urbanizasaun, ne'ebé regula lisensiamentu ba konstrusaun no utilizasaun ba edifísiu sira, nune'e governu presiza fó ferramenta legál ho loloos hodi bele garante aplikasaun rejime ida-ne'e. Enkuantu projetu proposta lei ne'e rasik, ho objetivu atu estabelese medidas hodi proteje urbanístika, regula aktu administrativu nesesáriu ne'ebé garante hodi kumpre lejizlasaun kona-ba lisensiamentu operasaun urbanístika, edifikasaun atu kumpre mós ba instrumentu jestaun territoriál nian. No liuhusi proposta lei ida-ne'e, sei aplika medida lima atu proteje legalidade urbanístika, hanesan embargu, demolisaun ka sobu obra, despeju administrativu, sansaun ba uza no prosedimentu legalizasaun, ne'ebé sei permite governu atu atua no hadi'a legalidade urbanístika. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.